Salam serakup enggau salam tabi basa ngagai semua raban Bumi Kenyalang sehari tu bulan aku Steve Dawi belansa Berita Iban kena ke 21 hari bulan 12. Raban orang berikan ba genturung pendiau Demak Laut diperansang menggunakan perengka guna ti disediaka perintah baka Kompleks Perikanan Tanjung Bako enggau Chakah. Nitihka penerang berita ari The Borneo Post, Kaban Kunsil Negeri Adun Demak Laut Doktor Hazland Abang Hipni madahka kompleks berikan nya dikena nyadi penyungkak ba pemansang peranak orang berikan di Tanjung Bako. Berbangannya ia madah palan nya bersemak enggau genturung pendiau Demak Laut lalu sidak mesti menggunakan perengka ti disediaka enggau manah serta palannya mega ngembuan pemesai ti cukup nur numbuh ke 400 unit rumah. Sebedau tu ia madah Port Tanjung Bako nya berguna ke ungkus belanja 247.8 juta ringgit ti diatur Komiti Pemansang Ikan Malaysia LKIM di kedua pemadu besar di Sarawak sepengudah Port Berikan Bersepadu Tanjung Manis Mukah. Kaban Kunsil Negeri Telang Usan Dennis Ngau madah ke pengerami hari Christmas bab menua tu ulih nyadi andau penyerakup rakyat pupu bangsa di Sarawak. Di tiap penerang berita hari utusan Borneo, ia madah pengawak ngatur rumah terbuka mega siti hari penyikap ti ulih nerit ke agi penyerakup rakyat pupu bangsa di negeri itu. Pia mega ia madah pengarap tindak sama ukai nyadi penanggun ndur rakyat menua tu ngusung pangan diri makai begulai serta berami ba palan kesama. Kepedudi yang ngarap ke pengerami ti bakanya ulih terus nyadi andau penyerakup serta ngedegap ke agi kaul antara rakyat pupu bangsa di menua tu. Perintah seruran ngemeratkan raban nembiak nyerta pengawak ba dalam pengawak pedagang berindi ari sektornya tiatu ti benung cakah di pejalai ari sektor pengatur ngagai sektor pedagang. Di Tekeripu Berita ari Utusan Borneo, Sapit Menteri Bertanam Bertupi enggau Industri Asas Tani, Dato' Anthony Nongeh Ngumbek madah ke raban nembiak di Mas Gading mega mesti ngembuan runding dekat belajar ke penemu pedagang lalu milih pengawak ti ngembuan mayuh potensi tu ulih mai pemai tu di hari. Ko ia madah raban orang dagang ukai ngiga pangku pengawak, tang orangnya mengagak ke pangku pengawak serta ngagak hasil mantai ke produk serta servis kebukai. Kelimparannya ia terjadi kaban Parlimen Mas Gading mega madah ke sektor pengawak berdagangnya ulih jadi pangku pengawak tidak pilih raban nembiak di Malaysia serta penyampau sidak kenyerta pengawaknya makin nambah. Nakanya dulu lansa bertiban kita baka kelemai tu aku Stewart Dawi madah ke diri muput dulu. Ngarap kita seruran bergolong kami ba tvsarawak dot com anytime anywhere.